Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Ripengrang, na·simang da·o ian title ba thumbnail-ko niken ma·sibaenggenok. Ian an·ching A·chikrangoni saksa ian rider, ian an·tangni janggiko gimatna nangao ga·akaha. Ian koborko man·soani gitade ian batanggimin sal ba somaio ian Robibar attam, May-ni 21 tariko ian Jengjal ramao ian car baksa bia chatinggrike accident ong·aha ine koborko man·soa. Ian car salgipani wrong side ong·ani an·ching koborko man·soamo. Degimna ia mandera ian Resu Tekachangni, ian North Garo Hills, Resu Tekachangni ia mandera ong·achimo. Uni bimingkon ian Cheanggrikbah N Sangma ine mingamo. Degimna uni manggisiko ian da·o mijal salni bako, Sombar salni bako uni manggisiko gopahamo. Na·simang video-rangkoba bade bade ron nikna gita man·engen. Dakpile da·o bini sianio ba bini accident ong·anio dakpile YouTube-o viral ong·aniko na·simang video-ko nikna gita man·engenmo. Ia video-ko angni tariatanio an ja·man chaka, indiba kema ka·bo, na·simangna ia video-ko da·o anga tariatengamo. Indegiming ian namen duknimo, ian an·chingni A·chikrangoni rider saksa ian an·tangni janggiko gimatna nangao ga·akahamo. Uan da·ode biming uan ripengskarang apsan ride ka·na gita man·joka aro uming baksa apsan rorimna cha·rimna gita man·jahamo. Unigimin ripengskarangba dakpile bina duk ong·a. Na·simang video-rangkoba nikna man·engenokmo saniba saniba video-rangko. Indegimna ripengrang, ian an·ching gari gorarangko salgenchim ong·oba an·ching simsake salna gita nangamo. Badiaba ode an·ching simsakanichiba an·ching badiaba maiba dakgiparang ode an·ching naljoke dongna gita man·a. Indiba ong·telaigipakode an·ching maiko dakenmo. Simsake salgenchim ong·oba ong·telaode ong·na nangao ga·akaiamo. Indiba maiko daken an·ching baditaba percent-ni gitade an·ching ian simsake salgenchim ong·oba an·ching naljoke dongna gita man·amo. Unigimin ripengrang, da·alde na·simangna ia video-kosan anga ra·baa. Na·simangara ia video-ko maidake nika, comment ka·atna gita gualnabe, aro video-ko like ka·angna gita gualnabemo. Degimna saoba gital mande ong·genchim ong·ode, channel-koba subscribe ka·e donangna gita gualnabemo. Degimna nisoenggipa sakantikon mitela.